Laithangna hor kutugo takarjula hatini falno khungsawa shiko akar hawai morok rangmarini mane khane khogi telang thangka falno ukulokti tin rachigei shikok hapka falno bugra somendro deporma shawi khnarka falno go tongma table fan te mobile memory khobui tebo mane khogjaka hanai Tini takarjula bazaro kaisa mobile dukano shikok hapka yang ongkolok ni tin bera rachigei amo tabuk seng saibano masine hospital road thana bai khe 50-60 meter sungano amo bini dukan biskang amo yang khe bazar thangman lama bayar supermarket thangman lama o jagano bini dukan yang khe hospital thangman lama ai sing nailai sini nokphang bahai ke saiman kha abro sing nailai acha takho tinto nukha nini dugan siko habmani omo bahai keng kha nungke se kono tiarok daman kha na abo to jana maya tini je asugo ani kana dugan nai miti dugan nai bo tinta সময় প্রায় bo sei walai ma khana khato sei walai man khana mai nei bo basai nei kha kerek kerek siming kha po afro ngangka kerek kerek man pore ar ta sei walai lai tini nei simi sutri nei thupika erpor tai khana liya no yang tini asugo anu kol khayo ka je nini dugan rasikjak hainai tikeri nei chara khung khayo kata emno tam mani kema kha Tlangkha bising mane fan tu drop fry pasta moton siling ko table fan tos tlangkha anga mobile tlangkhan personal je CC camera khaimani anga eko onano memory card tam hara tlangkha ngata anga rang case tongo price 600 moton tudo bank kisimi tongmane apro tlangkha acha tini ke tini sing nukha ninro je siko habu mani na ngko nung kenu ungkoro cash test sok khara khaika case khlai bolte case to khlailia ko thana information khaika thana ni borok sar jong khaine nai thang bakya naine borok ei koklam salai ko borok phaisimi nai thang bakya ta mane jiden tri ka khaika jiden ri khlailia khlainai jiden ri khlainai hi tongo acha omo bojaga ke sadi omo tagarjola bazar kanin sinimukha an mung somendro de borma so mung mane mobile dog borok khaluta kami khebro kami ke jabra para acha phade sengnai leinai bini adugan osuk chikon sate mane tin chijigei habi thanga taksa jara sing bisingo habi naile kho teboda kama kho sal naileinai sing bisingo habi nino buskangni dogara khuldi takhurok joto dugan ranai rokno koyo norok kisa sotorko tongjabai di tabuk sikok manghong akari tongma jora sangkhana ga sini tabuk somen ni dugano tini sikok hapka 2 tarik April oro fan bokhoro girokjak abo karitong thamagya bini case bus khorok naidi khrokjak yang ni botla case bas yang ni nai thailana moton bang tikla hamana oro na case bus ko khrokjak naidi ko yang mane ke fan tla hamaka Manda manda bro, tang lihat ya. ba ma tam phang na ni ne binomo yang sini takarjula bazarni hospital ruto mani 3 sisigi tlang thanga je nangmani manei dam ni mani khe tlang thanga personal mobile ke tlang jak kisa sotorko tongjabai di bania thangi janai rok